טייערע צוהערערס, איך האב פאר אייך א מעשה וואס איך געהאט די זכי' צו הערן פון בעל המעשה אליינס, א מעשה וואס האט אזויפיל חיזוק, נפלאות הבורא תשפ"ו. די אינגערמאן האט מיך געבעטן איך זאל עס מפרסם זיין ברבים. זאגט די אינגערמאן אזוי, ס'איז אינמיטן ווינטער, ברוך השם ביי מיר אין שטוב מען ווארט א קינד. מען גייט צום דאקטער ווי געהעריג. ביי איינע פון די visits קומט די דאקטער אריין און רופט זיך אן, I feel very sorry, איך מוז זיך אנטשולדיגען, כ'האב שלעכטע נייעס פאר ענק. די קינד האט א heart syndrome, נישט קלאר וואס, מען דארף האבן דא גרעסערע experts. דער אינגערמאן זאגט ווי א דונער אינמיטן טאג, וואס טוט מען דא, ווי גייט מען, צו וועם רעדט מען, וואס גייט זיין דא? זיי האבן געקאנטעקט רפואה Helpline, די באקאנטע גרויסע organization מיט אזויפיל connections צו די גרעסטע experts, מיט אזויפיל איבערגעבנקייט 24 שעה א טאג, און זיי האבן אים געקאנטעקט א ריזן דאקטער אין Columbia Hospital, און זיי האבן אים advised צו גיין זיך אבזערווירן ביי די דאקטער. די אינגערמאן מיט זיין בני בית זענען אריבערגעגאנגען צום דאקטער, זענען דערשראקן, זענען איבערגענומען, וואס טוט מען דא, וואס גייט זיין דא, וואס וואס ווארט אונז אפ? דער דאקטער האט געמאכט א fetal echo, און ער קומט אריין מיט די זעלבע פתגם, I feel very sorry, איך מוז זיך אנטשולדיגען, איך האב שלעכטע נייעס פאר ענק, ענקער קינד האט א syndrome, ס'האט א fancy נאמען, hypoplastic left heart syndrome, א syndrome וואס ווארט ענק אפ פון נאכן געבוירן מינימום א האלבע יאר procedures operation זיצן אין שפיטאל אריין און ארויס, און hopefully עט מען קענען טרייען צו ראטעווען דעם קינד. די עלטערן צובראכן, צושאסן, איבערגענומען אינגאנצן. וואס טוט מען דא? באשעפער דארפן, אונז דארפן זכותים. די אינגערמאן רופט זיך אן, באשעפער טייערע, דו ווייסט זייער גוט, איך בין אין די music industry, יעדע נאכט בין איך אויף stage און איך בין משמח כלל ישראל, אין די field איז שמירת עיניים פון די שטערקסטע נסיונות. שוין א לאנגע צייט וואס איך ארבעט אויף מיך, איך בין זיך מחזק כסדר, איך הער די אלע hotlines, וימאן מיט גיבור, איך בין זיך מחזק אין שמירת עיניים. רבונו של עולם לאמיר מאכן א בד, א בד וועלן מיר מאכן. איך וועל דיך געבן מיין הייליגע אויגן, אוי וויי טאטע, און דו וועסט מיר געבן א הייליגע געזונטע קינד, אם ירצה השם. באשעפער, איך וועל דיך געבן מיין הייליגע אויגן, און דו וועסט מיך געבן א הייליגע געזונטע קינד. די אינגערמאן זאגט מיר וועלכע שמחה איך בין געווען, וואו איך בין געגאנגען, איך האב מיך געשטארקט, און איך האב גערעדט צום באשעפער ווי שווער ס'איז געווען, רבונו של עולם, איך געב דיך מיין הייליגע אויגן, געב מיך א הייליגע געזונטע קינד. מ'האלט שוין נענטער צום געבוירן, די דאקטער זאגט ער וויל איבערנעמען אלע testings, ער האט פעסטגעשטעלט יא דאס איז די heart condition, ס'וועט דיך אפווארטן א האלבע יאר גיין און קומען פון שפיטאל. די אינגערמאן זאגט, באשעפער, אונז האבן געמאכט א בייט, ווייסט וואס מיינט פאר מיך קומען און גיין פון שפיטאל אין מאנהעטן אין די זומער? וויפיל נסיונות ס'מיינט פאר מיך, וויפיל שמירת עיניים איך דארף האבן, איך בין נישט גרייט פאר דעם, באשעפער. איך האב מיך אונטערגענומען מיט א פעסטקייט, פעלזן שטארק, איך היט מיינע אויגן, און דו גייסט מיך געבן א הייליגע געזונטע קינד, ס'איז נישט פאר מיר צו גיין און קומען א האלבע יאר אין די זומער אין מאנהעטן, ס'איז נישט פאר מיר, איך קען עס נישט. די עלטערן באמונה מיט שטארקייט גרייטן זיך צו געבוירן די קינד, מען האלט ממש פארן געבוירן, ס'שטייט א מנין דאקטוירים ארום דעם בעט, מען גייט נעמען דעם קינד. און גלייך לייגן אונטערן מעסער. אבער וואונדער איבער וואונדער, די קינד ווערט געבוירן כאחד האדם, די קינד אטעמט, די קינד וויינט, מען כאפט אן די קינד, מען לויפט אריין אין ICU, ווי מען רופט עס אן די NICU, די קינד גייט דורך observations, די דאקטער קומט אריין, ער ווייסט נישט, ער איז, עס איז נישט די זעלבע ווי מען האט געמיינט, עס איז זיכער גרינגער, אבער ווארטס נאך, ווארט צו. עס גייט דורך אפאר שעה, די דאקטער קומט אריין איבערגענומען אינגאנצן, און ער זאגט איך ווייס נישט, I don't know what you did, א וואך צוריק האבן אונז דא גענומען א טעסט, ס'האט אונז געוויזן די severe syndrome וואס דער קינד גייט דורך, מ'האלט יעצט א וואך שפעטער, ס'איז נישט די זעלבע הארץ. ס'איז נישט די זעלבע הארץ. די testing, די pictures פון א וואך צוריק און פון יעצט איז א אנדערע הארץ. טייערע צוהערערס, איך האב דא א copy פון דעם בעל המעשה ווי ער ווייזט מיר קלאר ווי ס'שטייט די report פון א וואך פארן געבוירן, די syndrome פון דעם קינד, א וואך נאכן געבוירן, א געזונטע הייליגע קינד. רבונו של עולם די בייט איז געלונגען. איך האב דיר געגעבן מיין הייליגע אויגן און דו האסט מיך געגעבן א הייליגע געזונטע קינד. טייערע צוהערערס, די וואכעדיגע סדרה, זאגט די הייליגע מדרש, ואת מצותי תשמורו ועשיתם אותם, זאגט די מדרש, אויב מען טוט די אייבערשטער'ס מצוות איז כאילו עשיתם את עצמכם, מען קען זיך אליינס איבערמאכן, ס'ווערט א נייע הארץ, אז מען היט אפ די אייבערשטער'ס מצוות, אז מען איז זיך מחזק מיט שמירת עיניים, ווערט א נייע הארץ. די קינד וואס מען האט געמיינט ער וועט זיין אונטערן מעסער פון דעם דאקטער, איז געווען אונטערן מעסער פון די מוהל א וואך נאכן געבוירן בעתו ובזמנו, א געזונטע הייליגע קינד. וויפיל חיזוק האט אזא מעשה, וויפיל כוחות האט א מענטש ווען ער איז בצער, ווען ס'גייט אים שווער, און ער רעדט צום באשעפער, און ער זאגט פארן באשעפער, באשעפער, געב א קוק, איך רייס פון מיך שטיקער, בדמייך חיי, איך געב דיך מיט, בלוט גייט פון מיך, איך האלט מיך איין, איך קוק נישט, כ'האלט מיין אויגן הייליג, געבט די אייבישטער א הייליגע געזונטע קינד. א לעכטיגן שבת קודש.